Borom gwnang Prime Minister Modi ji, Amit Shah ji, JP Nadda ji no chini khorang no chwng chini khwlai khwnarwnai, bono ang koinai, jottono ani loge loge kisa ma awas ma tisanai. We want, hingke no Tipraland ma hwnai. We want! We want! We want! We want! Hambai, belai hambai. Tini 24 tarik February 2021, tini kaisa laibuma historical day chwng hwnmano. Boni bagwi chwng jottono bwkha srangjak, phan phaijak, tongthok laijak. Puilano tini chini mass gathering, oro chini chairman, Batwi Phang, chini borom gwnang Bodolal Debbarma, tei chini phaimano phai chini party IPFT ni president, chini okra NC Debbarma, teibo chini chwng oro phaimano phai chini sobche chini khachuksa, chini bubagra Pradyot Kishore Debbarma, chairman Tripura hani, tei chini oro Bodoland ni phaimano phainai executive member Ranjit Basumatary, tei boni pal, tei chini oro phaimano phainai chini advisory board ni chairman Narendra Debbarma, chini borom gwnang Harinath Debbarma, chini youth ni Dhananjay Tripura, tei jottono ang bumung khuliya, borokno ang belai belai hambai ma rwo. Chwng sai mano, 2009, 5 tarik March o, chwng matro 24 jon khlaiwi chini Khumulwng Nuai Auditorium o chwng IPFT party tisao, form khaio. Matro 24 jon chini NC Debbarma netritwe 2009 o chwng chini imang, chini uansukma, chini Tiprasa rokno mukti rwna bagwi chwng tini 2009 o obo Khumulwng Nuai Auditorium chwng conference khlaiwi chwng kaisa IPFT form khaio. Chwng uansugwi maya. Matro 24 jon chini executive committee IPFT ni. Aswk chwng borok mannai hinwi. Tabuk chini executive body prai 70 jon ni upor tongo chini. Chini membership prai 2.5 lakh ni tongo. Chini different committee sara Tripura rajyo chini 34 ta, 34 different committee tongo chini. Anchal committee chini 500 ta kao chini. Regional committee, primary committee prai 2000 ni upor. Chwng uansukmai tini 11 bosor ma thago, 11 bosor boyoso chini IPFT party kwchwng raknai hinwi chwng uansugwi maya. Takhuk bukhukrok, chwng sai mano, tini chini itihas ni din, 70 bosor chwng bui bai banijagwi, bui bai tola nukjagwi, buini kechem chwng ma tongwi, chini uansukmung chwng samung charo maya. Phiyaba tini chini Maharaj ni chesta bai, chini NC Debbarma ni chesta bai, chwng nukha, chini thansa ni boyar, United we stand, divided we fall. Boni bagwi takhuk bukhukrok, ang uansugo, chini Tipraland dabi, chwng mannani kasawi tongkha. Chini borokrok chini hao tongnai, chini rajyo o tongnai, chwng Kokborokni bagwi chwng movement bo khlaio. Kokborok sadi, Kokborok ma phwrwngnai hwnwi chwng andolon ma khlaio, movement ma khlaio. Chini hao tongwi chwng Kamborok kandi, Kamborok ma kannai hwnwi chwng dabi ma khlaio. Teibo chwng, chwngno lama khlai rwdi, lama ma swnamnai, chwng movement ma khlaio. School tangwi rwdi, college tangwi rwdi, chwng movement ma khlaio. Chwng twi kaham ma nungnai, twi kaham ma khamnai, chwng movement ma khlaio. Bwswk chwng tabuk bokhorok kwpal hamya. Ang uansogo, aswk chwng movement khlaimani chikon chikonni bagwi aborok tei chwng movement khlai nanglak. Jodi chwng Tipraland mankha hwnkhe, a movement chwng tei khlai nanglak takhuk bokhorok. Boriba uansogo, tini chwng thansa, tini ha bubagra, Maharaj Pradyot Kishore bahaino chwngno phan rwphaikha, chwng bai yak baksa phaikha. Ang kha kao, besi twi hwnkhe chwng chini Tipraland chwng mansinai. Chini phan rakha, chini khorang, chini phan Delhi o thang pusokha. I know the people of this country, people of India, the leaders of India should realize, should understood the pain and agony of indigenous people of Tripura. For the last 70 years, we were deprived of our basic rights. We were deprived of education. We were deprived of our land. We were deprived of political power. We were deprived of our social justice. Therefore, I believe this is the right time, right situation that we should fight together to achieve our goal, to achieve our target. Boni bagwi ang obono sanai, onek borok salaigo, Tipraland manya, Greater Tipraland manya. Chwngno chini bwkhano, chini kormirokno durbol khlaio. Tangwi maya wngnai, sabo kasonai, sabo maya hin, chwng phunugwi rinai. Chwng nugwi tongo chini kwbangma example. Chwng nugo Mizoram, eksom Mizoram tamo tongmani, District Council tongmani. District Council pore pore mankha Union Territory, UT, boni pore pore statehood mankha. Mizoram is not a state. Assam ni part tongmani, Mizoram District Council tongmani. Lal Teng ni netritwe borok sakha, chwngno statehood ma rwnai, chini ADC no chwngno rajyo khai ma rwnai, borok mankha. Again Meghalaya, Meghalaya ADC tongmani, District Council tongmani, boni kwcharo mankha borok Territorial Council. Doctor Nichols Roy, William Sangma, boni netritwe borok fight khlaikha, chini Meghalaya District Council no swlaiwi rajyo khai ma rinai, borok rajyo manwi thangkha. Kwbangma bahai example tongo chini. Uttarakhand manwi thangkha, Jharkhand manwi thangkha, Uttaranchal manwi thangkha, Telangana manwi thangkha. Idaning o chini Ladakh UT manwi thangkha. Tangwi maya wngnai? Chwng tini, chini borokrok, chini buddhijibi kormochari, chhatro, student, sikla, youth, common people, tabuk sai makha. Chini tei kunu lama lama kwrwi. Tei chini pot kwrwi. Ekmatro omo chini lama. Chwng kwrwi si chini rajyo no, chini Tripura o chwng Tiprasani bagwi statehood kwtal haste khlaima khe chini bobisot chwng hamya wngnai. Boni bagwi takhuk bukhurok, ang tini belai khe khusi, belai khe tongthogo. Tini thansa wngwi tini chini bubagra tei boni dol tei kwbangma chini netarok, ograrok chwng joto thansa wnglaikha. Aboni bai ang uansukgo, chini phainai salo, phainai dino chini bo kwpal kaham wngnai, chini din kaham sok phainai, chwng phiyokjak sinai, 70 bosor chwng buini tola tongmani, buisa keseng tongmani, buini kirima tongmani, o dinni bagwi chwng mukti mannai. Bono takhuk bukhurok, ang bisi kok kwbang saliya, chini kwbangma okra tong kok sanai tongo, haino jotto nono chwng tini o kok message rwnai, chwng tabuk thansa wngkha, chwng joto parao thangwi, gramo thangwi, jottono bwkha kwrak khlaiwi chwng samung ma tangnai, chwng kosto ma khlainai, chini dophano phiyokna hwnkhe, chini hano phiyokna hwnkhe, chwng jotto ma tongnai, bwkha kaham ma wngnai, borok kaham ma wngnai, hai khe chwng chini desno, chini dophano chwng phiyokna hwnkhe, jottono chwng swmai tangwi ma thangnai. Chini election gana tongo, 1 mas, 2 mas bising wng thangnai. Tei jotono ang koinai, nokta rest ta khaidi. Tabuk chini jora, chwng samung hobong samung ma tangnai, samung tangwi, chini phainai ADC election o chwng kwplai wngnai, tei chwng oro Khumulwngo chwng chabi sei nanai, o kok saina takhuk bukhurok, ang hai jotono hambai, khulumbaikha. Belai belai kheno.